Ania La Ketdin. Nagalas at talaga ti ugali mga babae. Anya, nagalas ti ugalit ko nam. Ay napo, no kasano ti kinaalas ti ugalit, na alas nga amang ti ugalaym. Bakbaktan ka pa'y mga raw. Anya? Ha? Ti ko nam siguro ngamin, saan ka atutupan? Nagbidot ka, salbag ka kitday. Inauna ka nga adayong ngam siya. Imbes asi ka kumati na saysaya at ti panunot na, ngam saan mo? Si kapay laang ti mangirugrugay ti saan na pagkikinawatan. Anya? Amaw, manang Linda! Manipod na yan akakaging gaita! Si kalaang tinaamamok akasta ti ugali na! Nagalas ti ugalim! Hala! Pumanaw ka no di mo kayat ti makangeg pa iti saaw. Ala! No adapay ti kayat mo nga ibaga mo! Nagbayagan! Anya laki day! Ibaga mo! Pumanaw ka kunaknay! Nagtangken matan ti ulam sa albag ka. Nagalas at talaga ti ugalem. Ha? Maalasan ka iti ugalit? Ngam di tarutam saan? Anya laki day! Mas salbag ka! Unay kamatan bakit? Dagita ko maamot at iliklikam, timakiap-apa. Anyat kayat mo nga ramidag. Bye-bye aklatan kasta ka de. Bakit? Saan mo tadakas ti panagpakumbabakit? Adda basol mo. Adda mo basol na. Ngam no ko nam asika tinanaknakam ngam iso. Di si kandag pakumbaba. Kas lang dahita bakit? Ay saan? Itaapanawan, saanan nga uso ti agpakpakumbaba. Nang rona no adamat rights ako nada. Anya. Kurt, anya ko mati rights nga ilablaban mo. Ah? Adayo abak bakit ka ngam ni Estela? Nagalas akita na makiap-apa ka? Ay basta! Nagalas no nagalas. Awan bibiyang ko kunak tumay. Anya lakit ding. Hindi pala kas dyan yung ugali na yabak. Naglang niya makiapa. Saan ko kumamot at utupan? Ngam aglablabas mga minon. Makapahay blood. Rupa na pailang. Ha? Hindi mo pala nga rot inako. Timbarsak mo idideras tap nagnak. Ay, adan to, mare. Saan la akas tati mapadasa na kanya no talaga at pagpungpungtutan na. Ay, wala mare. No, kasapulan nga kami ti pagnakman na di ikam. Awan ti bakit no darasudos man. Nakalalaing asumao o na no perfect. Ha? Anong perfect ka dyan? Kasano ba na nagbali na perfect ni Inang Linda? Anya lakit din. Linda, bakit? Anya ka dito ipupos mo iti Facebook? Tila adda nga ipupos mo, mate. Anya? Pasagid iti Facebook. Kaslam la ipaspasin mo daag ngawan apulos at adal mo iti kastangar aramidam. Ha? Ay na bakit? Noon nyaman ti saan nyo ang nagkinawatan kini Estela. Gusto ko man. Sana kastatar aramidam. Pus iti pamasagid iti Facebook. Ay, awan bibiyang ko. Kaslasaan ka bakbakitan iti kastangar aramidam. Anya nga iti kahit asawan na gito'y ipupos mo ama ipapan iti saan al legal nga gasawa. Ah? Anya nga'y matirupam, no saludsuden da ka, no legal ti panagasawa ta. Saan? Tana ikasar kamot ididamo nga asawam. Iso asan at ilay pupos mo mat kuma, naimbag ni Linda. Tauray ko namon amay kadwa ni Lando alalaki iti biyag na. Ayos lang, ta saan mo't anay kasar ididamo. Kastamot ni Lando. Ngamdatangay ko ma. Sumardang ka man si Mario? Anya kamatan bakit? Nasaya at lang arudan ti bagbaken ka. Ngam kastapay lang ti sungbat mo. Anya laki din. Anya mo ni Manang Linda. Tila adda nga ipopost na iti Facebook. Ay, naku namol mare. Pasig mo't at pamasagid ti ipopost na. Isupay Tinamat nga rod may diretso iti tao. Apas pasagidan na.
Oray sa nang ipagka amuklatan ano asino. Ha? Na Estela isulang mo ti latest a kinaapa na. Tiyawanan pain. Bakbakita naman nakiapa. No apay mo't dayjay abakat anya? Ado, tikap apa na. Amin sa moten akatrabahuan. Kan kaaruba na, kaapa na amin. Kasta talaga tinagalas ti ugali na. Kita amket awan kagayim na. Gapoy ti kasi ngamin nga ugali na. Basit labanag padakilin na. Ay, una yan. Bakbakitan ngam super acting unprofessional. Iso lang ti bakit ngam amo ka kasi ti ugali na. Anya La Ketdin. Nakitak dagiti post na. Ania La Ketdin. Anya nga tano ag post ka mo tapno makita na. Oho. Saan mare? Kasla kami lang ang agpada iti panagpampanunot no aramidak dayta. Sa bagay mo't kati bayamon tago mga agpo-post. Sapay Pasig a Pasagid ti ipopos na niya. Talaga bakbaketan nga awan na pulos tinasaya at asursuro na. Ay, naku namon mare. Talagang awan sursuro na. Tanoad ako ay sana kasi ati ipupost na. Una, no addapay ko matikayat na nga ibaga kanya. Di umay ijay balay me, takasarita nak itinasayaat. Saan ko maakas ta a post. Di na pala nga rod ipost tinagan kan rupak tapnumap na. Mabuting matlakad Patsyung matdayjay. Nalaing laga sumao, ngam takrut matlaing. Ay, Ania La Ketdin. Kaya lagi din. Bigbigat pa lang. Nga magsasarunobat ng tipos mo, Linda. Kat, anya ko iso nga rod ti kayat ko. Apay nga minaya, bibiyang mo nga men. Anya. Ay na po, Linda. Unak ba't king kaasarda nga mon ti pasagid iti Facebook. Ha? Amom di kas nangar-aramidam. Ipakpakitam laang nga awan babayin mo. Kunak manin. Sakpain ti mababay ni ti kas nangaramin mo. Anya ka ba't kan? Ay, basta. Facebook ko da ito. Awan ti bibiyang mo no anya ti kayat ko nga i-post. Anya. No kaya da, kadyag post damay. Awan mo mang iparparit. Anya La Ketdin aya. Unay dahi na palagpampanunot mo si Alinda. Bakbakatan kan. Ngam di mo amo ti mabagbagaan. Amok ti aramidag. Ken amok ti post ko. Iso asar dengan naksi ka Mario. No awan na sayat nga ibagam, pumanaw kan dito isang wanak. Ta mga numayraman ka iti pungtot ko. Pauna yan. Bigbigat ngam agkakanat tipos na tayo bakitan. Wanya rod tatang. Nakitak mo't ladagita post na itay. Anya La Ketdin. Kaslasan na bakitan ako na. Wanya rod tatang. Ay, Pasig pa'y mo't pamasagid dagiti ipopost na. Apay, saan nga ta dilawon nila kay na dagita? Dilawon na mo't siguro saan damot kiding agpada iti panagpampanonaw. Nga mamamutan ti ugali ni Linda. Ay, bakitan adi na kaya ti mabagbagaan. Ay, una yan. Pasagid. Ngam kaslabagi na matlaang ti pangibagbagaan na. Anya? Katuan pasagid, pause. Ngam kasla i-describe na lang ti bukod na bagay. Ay, di lagbayin ti awanan bahay na babae. Ay, kasla saan nga ron abakbakatan. Isulaang ti agpopos iti kakasta. Di na amapan kasarita day tatawa paspasagidan na. Saan ko maapasagid a pasagid? Ay, Ania La Ketdin. Ay, nusak lang tikas-kas na jawab bakitan. Tutupak ko naktumo Ay, mapunpunuanak nga rudan, mare. Ngam agtap-tap pelak lang. Numabalin, huston di pa nagsinong bat mi din. Jak kayatin ang maulit pa
Ang amne, amin mo na post na iti Facebook at sikamot na iti paspasagidan na. Bayamon uray man no pasagid a pasagid, basta saan nakasagsagidan, tatong paak ko naktumag. Uray man no inauna kanyak no bastos man. Ay, wala mare. Apay kit din, apay ang palangay. Tungpa mo natap na kinakam. Bakit ang awan sursuro na? Abay, talaga ka di asan ka makadlaw, Linda. Apay, anya ko matimadlaw ko, Mario. Amin na tao dito lugar tayo. Ibagada akasla saan ka kano abak-bakit ang ditar aramida. Anya? Aging gaita, saan ka paila nga sumarsarde nga pasagid iti Facebook. Adda pa yung tinagkomenken ka. Una na iti comment na, very unprofessional. Saan ka paila nga nagpanunot mo? No adda man ti rumbang nga agpanunot, isuda, saan asyak? Anya. Kas iti kanayon ko nga ibaga. Facebook ko daytoy. I-post ko ti kayat ko nga i-post. Kano kayat damat, di ag-post damat. Awam mang laplapad. Anya La Ketdin. Talaga asaan asumardeng ti loko. Agkakanatlat dagiti pamasagid a post na. Saan nga ro na mamuma? Ibabas na pa yun ng ay, sige lata. Siya kumanmat nga ro, ti agpost. Anya nga mo ti-post mo, mare. I-post ko naglaka ti mangipapan, nubagi ti pangibasaran. Anya, ay sos, matamaan at ibagis na repost mo na ita. Uray pa'y mairaman ang matamaan dagiti bito kakas kada atay na, ha? Awan biglang ko. Manumatan alawas asaan ko ang pinampansin dagiti post na ngam aglablabos matan. I-post mo ta mabasa na. Apay, iso lang nga ti amo na ti ag-post. Anya La Ketdin. Nalaka ti mangipapan, no bagi ti pangibasaran. Ti awanan pa'y na babae. Anya dayto nga ipopost na iti Facebook. Anay ko, apayan ngay. Marigata nakmatan nga umangas. Mario! Mario! Apayan. Marigata nakmatan nga umangas lang ay nagsakit ti barukok ko. Anya. Apayan. Agtangatan mo anay kontra iso akastaa. Awan ba't lakay? Pang-aasim ba't ipan ako ni ospitala. Ang mga niya pa'y ti mapasamak kanya. Sana ka makaang, sana sayaat. Mala, mapit lang bakit? Mapit lang. Nakababay lakid di day tapakay si istorya am si Kalinda. Day ti mag-aanab mo. Naglaing kang agpasagid. Ngam ita, tasi ka tinapasagidan, oray la iso ti paka-ospitalam. Ha, anya laki din. Ala, gusto ko man nalakay. Agkakapsutak lang arudan ng sao kapayla nga sao. Ay na, saan ang agsasaw ti kastoy? Namum kumamot ti mabagbagaan, bakit? Agasam man day nga aramid mo. Saan ka ang nagsarsarte nga pasagid iti Facebook? Ngam ita ang nakabasa ka mat iti post ga? Nangirnag ka lang araw, anaming pinsan. Gusto ko man lakay. Ikarik, saan ako nag-post iti pamasagid iti Facebook. Promise, agbalbaliw ako. Salbag kiti deta damag. Ito lang man nga dakastaan na pasamag di lugar tayo. Ay na, jakmet pagarupan akas di gayam tinapasamak kan kwa na. Kalpasan anabasa na ti post ko iti Facebook. Una yan. Naimagkit di, to sana natuluyan ti loko, bakit ta? Good,
At dapay mo't ako no, tigundaway ng agamiris, sikam. Agamiris pa nga tatikas niya nga style tao. Oh, kasla saan mo din Pasagid a pasagid iti Facebook. Ngam ne, idi isumot tinapasagidan. Na ospital pa'y. Ania La Ketdin. Sa pela kumaatag panunot mo din kaya waran bae na bakbaketan. Kulam lang kami no, pakaidayawan na launa iti panagpaspasagid na iti sokmed. No di kat pakaibabay na. Nanggigigil ako masyado. Ano? Kunak idi abaybay aklatan. Nga makapapuno ngamin. Basol na maglaang. Gusto lang, Mare. Awan rin ba nga pagbabawiyam, itinaramid mo? Ania La Ketdin, nakababain mo tanday ta adamag. Ay, unay ngamin daya alinda. Na ospital, gaputa marigatan nga umangas, gapoy tinabasa na iti Facebook. Natamaan a iti kastaunay. Iso anarigatan na nagangas. Naimbag pa'y kidi tanarigatan laang. San na kita nalipatan? Anya? Katwan agyaman pa'y laang Ta saan anatuluyan ko nakmanan. Tano na pasamak dayta ay na nakababay na pakaisistoryaan dayta. Natay laang. Gapuan ng girnad iti pamasagid. Makapaalag! Da kayo at talaga, tatang. Pudnaw ti ibagbagak anak ka. Iso asaan anasaya at ti pasagid na pasagid. Tano jay tao matlaang anagpasagid. Kad nasagid ti batikulang na. Ay awanag. Pati panagang angas na kat maapektaran. Ania La Ketdin. Na, si kamot gayam, Linda, Manang. Kumusta ngayon, ti panagangas mo gayam? Mayat ka din? Makaangas ka din anaimbag? Kwa. Agposak manen inton madamdama iti pamasagid. Agsagana ka tamangan no saan mo manen amakaya kat maospital ka manen. Anya? Ay, si kakit di mo't Estela. Ala, huston, kat pakawanan na kumano naglablabesak iti panagpaspasagid ko iti Facebook. Ha? Amok ka naglablabesak. Kan nagbalinak amaag iti kasdya nga inararamid ko. Imbis kasarita ka kuma iti nasaya at ngam indalan ko iti pamasagid iti Facebook. Ni, nakakaskas daaw man ta na panunot yun dayta. Namiris ko idadak iti ospital. Pudnuti ko na ti kaadwan. Nakababain day jay apaka istoryaak. Iso nakaamiris akon Estela. Nasayaat nga rod ano kasta. Sapay la kumatag na nayo ng dayta apanagamiris yung. Tapno saan manen ama ulit tinapasamak kada kayo. Bueno papagayam, ditan tinaggibusan ti may sapay a pakasaritaan iti biyag, dito'y drama tayo, Ania La Ketdin, insurat ni Donabel. Isagsagot ka na kayo ti Dhanmartz YouTube channel. Ang yaman kamay, itingkay, panang tarabay.